Development Bank, servisu hamutuk ho governu, apoiu dezenvolvimentu infraestrutura bee moos iha área rurais. Tersa-feira ne'e, ADB asina akordu ho governu, liuhusi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, iha sala gabinete VPM Palásiu Governu Dili. Country Director ADB, Estefania Dina hateten, asina akordu ho governu Timor-Leste ne'e kona-ba projetu ne'ebé tarjetu liu ba munisípiu Manatuto. No objetivu husi projetu ida-ne'e atu hasa'e no hadi'a komunidade área rurál sira-nia reziliénsia ne'ebé sempre enfrenta problema bainhira iha difikuldade kona-ba bee, inklui atu hadi'a sira-nia moris iha área rurais nian. One. So we're very happy to be here today with the Vice Prime Minister Assanami. We sign an aide-mémoire that is a result of a collaboration between ADB and the Ministry of Rural Development and Housing on a new project funded by grant funds, which is called a Rural Resilience and Livelihood Improvement Project, which will target Manatuto municipality, all the rural communities. And the main objective of the project is to make rural communities more resilient to climate change, give them an opportunity to get better water and food security, and better livelihood opportunities as well. To give you a few practical examples, so we are talking about, you know, a combination of infrastructure, basic infrastructure, especially on water. Water was identified as really the key issue in Manatuto. So when we're talking about water, we're talking about multi-purpose use of water. So it's for domestic consumption, but it's also for agriculture as well as processing products. The same time, we're looking more at the soft part of the investment, which is more on capacity building, so looking at livelihoods opportunities from technical trainings to facilitating linkages with market, from small equipment, inputs, and so on. So this is combined together with very much a community-based approach, where communities plan together with support, of course, with information on market opportunities as well as climate change, you know, situation, so that they can take an informed decisions on what their priorities are to make their life better and have better livelihoods opportunities. Portantu, ADB iha planu atu hadi'a infraestrutura bee moos iha área rurais, tanba bee isu ne'ebé komunidade área rurais sira sempre enfrenta. Iha fatin hanesan, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami, agradese no apresia tebes ba apoiu gratuita husi ADB, liuliu kona-ba infraestrutura bee ne'e importante tebes. Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun, hakarak agradese tebetebes tanba apoiu ida ne'ebé maka gratuitu, grant ne'e, ne'e hanesan fó apoiu de'it. La'ós debe, fó apoiu de'it. I saida maka importante tebetebes é apoiu ida ba bairru rurais, ba liu kraik, i hanesan ohin hato'o katak xave importante ba apoiu ida-ne'e mak liuliu ba apoiu ba infraestrutura bee nian, é importante. I mós oinsá mak fasilita para produtu lokais sira bele ba merkadu. I programa dezenvolvimentu rurál iha lubuk ida ne'ebé ami sei halo diskute detail saida-saida maka sei halo hamutuk. Ami sei haree project management unit ida ne'ebé maka atu define programa sira detail saida-saida maka sei halo. I sei iha kontinuasaun para entre akordu finansiál nian. Ohin ne'e hanesan programa polítika nian liu, mas finansiál nian sei hamutuk ho Ministra Finansa para atu haree liu kolokasaun finansa nian para atu ba apoiu ida-ne'e. Ne'ebé reprezenta hanesan Vise-Primeiru-Ministru i hanesan Ministru Koordenadór ba Asuntus Sosiais i Ministru Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun, ho povu agrikultór sira, povu iha rurais sira, hakarak apresia ba apoiu tomak husi ADB. Imi hotu-hotu hatene karakter ADB kuandu apoiu, ne'e fó governu para implementa. Entaun, governu iha responsabilidade másimu para atu bele jere hamutuk, ADB sei halo monitoring, sei halo avalia, sei tau matan, mas implementadór ne'e mai husi governu. Ida-ne'e maka apoiu ne'ebé ke diferente ho instituisaun seluk. Ne'ebé ita hein katak apoiu ida-ne'e sei signifika tebetebes ba povu iha rurais sira. Obrigadu. No akordu ida-ne'e sei la remata de'it iha ne'e, maibé sei kontinua servisu hamutuk ho ADB no Ministériu Finansas atu haree kolokasaun finansas nian ba iha apoiu refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.